Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Hai phano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsalo Donor Ministry ni Minister Jyotiraditya M Scindia bai kaisa koksa pandao achukha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswk Matabari Tourism Circuit no twiwi sajakha koklam. Jirania rail station o wagon kainwi kuplung scam manjakmani patimungo arrest khlaijakmani Montri Saha. Srangsalo Montri Saha ni Amtoli bypass godao no raid khlaikha crime branch. Haino hai 41 crore rangni tender no twiwi kainwi contractor bodolni kok banglaimao tungphlajak Kumarghat PWD NH division. Patimungni koktwma mankha hinwi tini patimung thaio thangwi sogwikha police. Haino hai brown sugar eba phekjaknai manwi chawi pukhri o kulugwi thwikha khoroksa sikla. Bini mung Ishan Kumar Debbarma, patimung Rani Bazar, Horijoy Chaudhary Para amchaio. Patimungni yagulo postmortem ni bagwi twlangjakha bono GB sakhamnogo. Kwraksal horo kisasa samung sitra khlainairok bai Sipon Chaudhary mungwi khoroksa borokni nokhuk chopropjakmani koktwma. Patimung Dharmanagar Durgapur amchaini koktwma. Abai patimungni koktwma manthani tini patimung khe thang sogwikha police. Swkango khokjakmani rangchakni manwi kwnwi tei cash rang naitugwi tikhlaikha Belonia thanani police. Paithago Beloniani police nokphangrokni yago yapharwi rwkha borokni khokjakmani manwi kwnwi. Koilasor Baigopur kamini tongnai Poritosh Sinni nogo raid khlaikha NIA damtham tamwi. Soti thamchi jora raid khlaimani yagulo mobile phone seize khlaiwi twlangkha NIA ni team. Tabuk koktwma sukrubwi. Srangsalo Donor Ministry ni Minister Jyotiraditya M Scindia bai kaisa koksa pandao achukha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswlo Matabari Tourism Circuit no twiwi sajakha koklam. Aswlo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Tourism Circuit khlaijaknani kok uansugwi koksa pandao achukmani. A Tourism Circuit hor bwrwi tei salba wnganw hwnwi Agartala, Nirmohal, Sipaijala, Udaipur, Chobimora tei Dumbur jora wnganw hwnwi. Aboni bisingtwi Tripura ni natural beauty, cultural heritage tei spiritual significance nuknai. Aswkni koksa pandao dalbidal samung humungni kokno twiwi naikoljaknai tei circuit ni dalbidal swkangmungni tangbwtangno chubachu khlainani bagwibo kok rwkha. A tangbwtangni bisingtwi tourism ni kaisa kotor development nukjaknai. Samung khlainani sep sep tei North East Tripura no overall tourist center swnamnani bagwino abohai naharmung hwnwi. Abo hai khe tourism center rok swnamjakha hwnkhe hasteni kwbang kuk sikla sikli rokno samungni sep sap manai hwnwi. A kokno uansugwino srang salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Donor Ministry ni Minister Jyotiraditya M Scindia bai kaisa koksa pandao achukha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Jirania rail station o wagon kainwi kuplung eska manjakmani patimungo arrest khlaijakmani Monteno Saha. Srangsalo Monteno Sahani Amtoli bypass godown o raid khlaikha crime branch. Jirania rail station o kainwi wagon kuplung eska manjakmani patimungo tangsalo arrest khlaijakmani Monteno Saha mungwi khoroksa borok. Aboni yagulono Monteno Sahano custody o naharwi chaitugwi naitugmungo ongkhormani crime branch. Abo hai kheno srangsalo Monteno Sahani Amtoli bypass amchaini godown raid khlaikha crime branch. Aro raid khlaiwi manjakha kisisuk document. Oro satai khlaio laithani 17 October salmario Jirania rail station o 1,07,800 bottle fizini eska manjakmani. Patimungno twiwi haste gwnangwi nukjakha phla kaphla. A patimungni yagulo kebengnai bodol tei hasteni lukurok dalbidal samung tubukha. Aboni bagwi paithago hakotor haphangni Home Ministry ni kwrak dagimung bai patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhormani nangkha crime branch. Chaitugwi naitugmungo ongkhorwi Agartala Doleshwar amchaini transport baniya khlainai Arun Kumar Ghosh ni nogo raid khlaimani crime branch. Abo hai kheno Rajiv Das Gupta mungwi tei khoroksa borokni nogo bo raid khlaimani crime branch ni anti narcotics team. Phiyaba aroni slai swkangno nokni khani thangjak Arun Kumar Ghosh tei Rajiv Das Gupta. Phiyaba paithago Rajiv Das Gupta no phatar hasteni arrest khlaikha crime branch. Aboni yagulo patimungo kwrwngjak tei khoroknwi borokno arrest khlaimani police. Arun Ghosh no Kolkata ni tei Himanshu Jha no Delhi ni arrest khlaimani crime branch. Borokno hasteo tubui kok sungmani yagulo Monteno Saha mungwi tei khoroksa borokni mung kasawi phaimani koktwma. Abo hai kheno kok sungnani bagwi Monteno Saha no custody naharkha crime branch. Ayang salo kangsani o naharmani yagulono tei khoroksani mung kasawi phaikha, abo hai kheno kwrak salo Boxanagar amchaini Oporanjan Das ni nogo naitugkhlaikha crime branch. Phiyaba nokni kharjak Oporanjan Das. Aboni yagulono swrang salo haino hai Mantra Sahani Amtuli bypass amchaini godown raid khlaikha crime branch. Aswk raid khlai manjakha several documents. আজকে আমরা ক্রাইম ব্রাঞ্চ থেকে আমরা এখানে এসেছি, পূর্ব চাম্পামুড়া বাইপাস এরিয়াতে। এখানে আপনারা সবাই জানেন, GRP PS case number 104, যে জিরানিয়া কাণ্ডে, জিরানিয়াতে যে এস্কাপ উদ্ধার হয়েছে, এই কেস মূলে আমরা বিভিন্ন জায়গাতে ইনভেস্টিগেশন করছি। এই ইনভেস্টিগেশনের স্বার্থে আমরা মান্তেনু সাহা বলে যে একজন অ্যাকিউজড অ্যারেস্ট হয়েছে, ওনার একটা গোডাউন আছে বলে আমরা জানতে পারি ইন্টারোগেশনে। তো আমরা আজকে ওনার যে গোডাউন, এখানে অঞ্জলি ট্রেডার্স এজেন্সি, এই গোডাউনে আমরা রেইড করতে এসেছি। এখন আমাদের রেইড জারি আছে। প্রয়োজনীয় কাগজপত্র যেগুলি পাওয়া যায়, আমরা এগুলি আমরা ইনভেস্টিগেশন স্বার্থে নিয়ে যাব। এখন অবধি কি কিছু সিজ করেছেন? আমরা এখান থেকে কিছু ডকুমেন্টস আমরা সিজ করেছি এবং এখানে যে সিসি ক্যামেরা আছে, ডিভিআর, এগুলি আমরা নিয়ে যাব ইনভেস্টিগেশনের স্বার্থে। আচ্ছা, এই রাবারগুলি কার? যে রাবারগুলি আপনারা এখানে পেলেন? টোটালি ইনভেস্টিগেশন করে দেখা যাবে। গোডাউনটা তো মান্তানু সাহার নামে। এখন আমরা ইনভেস্টিগেশন করে দেখব কতটুকু। আচ্ছা, মান্তানু সাহাকে জিজ্ঞাসাবাদ করে আর কারোর নতুন নাম পেলেন, মানে, এই কেসে? এটা আলাদাভাবে ইন্টারোগেশন টিম আছে, ওনারা দেখছেন এটা। Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk crime branch. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai 41 crore rangni tender no twiwi kainwi contractor bodolni kok banglaimao tungphlajak Kumarghat PWD NH division. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Koktwmani bisingtwi sai mankha samungni bagwi 41 crore rang marini tender pass wngmani. A tender ni bagwi haino hai kainwi bodolni bisingo kok banglaimani patimung patikha. Abai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulono Kumarghat PWD NH division o khlaijakha kaisa meeting, paithago joto cherwi naikolmani yagulo khoroksa contractor no rwjakha tender. এটা prepaid meeting, NHIDCL, NHPWD, এই কাজটা বুড়িঘাট, আনন্দবাজার বুড়িঘাটের। এইটা প্রিপেইড মিটিংয়ে আমি অ্যাটেন্ড করতে আইছি। আমি আওয়ার পরে আমার কাগজটা নিয়ে এখানে কিছু লোক জড়ো হয়েছে। বলছে যে আপনারা টেন্ডার দিতে পারতেন না, এই না সেই না। আমি চিনি না তারারে, কোন জায়গার লোক, কে বা কে কারা। তারপরে এসডিপিও স্যার আইসে পরে আমি আমার কাগজ জমা দিতে পারছি, কোনো অসুবিধা হয়েছে না। একটা গোষ্ঠী আপনার বিরুদ্ধে অভিযোগ তুলছে যে আপনি নাকি তাদের কাগজটা ছিঁড়ালাইছেন, এরকম একটা অভিযোগ করছে। আমি কারো কাগজ ছিঁড়ছি না, আমার বরঞ্চ আমার কাগজ লইয়া টানাটানি শুরু হয়েছে, আমারও ধাক্কাধাক্কি করছে। তো কাজটা কত টাকার ছিল? 41 কোটি সামথিং। আচ্ছা, তো ঘটনাস্থলে এমনি দেখলাম আমার বিশাল পুলিশ টিএসআর বাহিনী মোতায়েন করা আছে। এখন কি ঘটনাস্থল কি পরিস্থিতি নিয়ন্ত্রণে এসেছে? পরিস্থিতি নিয়ন্ত্রণে আনার পরে আমরা ফর্ম জমা দিতে পারছি, আমরা কোনো অসুবিধা হচ্ছে না। আচ্ছা, কতজন ঠিকাদার গোষ্ঠী এখানে উপস্থিত হয়েছেন? আনুমানিক সাত-আট জন। আমি 5 নম্বরে সই করছি, এর পিছনে তো আছে আরো। আচ্ছা। তো আপনি কাগজ জমা করছেন? করছি, আমার কাগজ জমা। কার নামে জমা করছেন? জওহরলাল পাল। আচ্ছা, উনি কোন জায়গা? আজকে একটা বিডার্স মিট ছিল, আমাদের কাছে ইনফরমেশন ছিল, আমরা স্টাফ সেভাবেই ডিপ্লয় করেছিলাম। তো বড় কিছু একটা অপ্রীতিকর ঘটনা ঘটার এর আগেই আমরা এটাকে নিয়ন্ত্রণ আনি। হালকা একটা সমস্যা হয়েছিল, তো আমি কুইকলি স্পটে আসি এবং we have controlled the situation. Now it is very peaceful now, the things are going in normal way. তো যারাই সরকারি কাজে বাধা দেওয়ার চেষ্টা করছিল, my team has done good in that, preventing them. তো I hope আগেও আগামী দিনে এরকম কোনো ঘটনা এখানে ঘটার মতো সিচুয়েশন হবে না। স্যার, কোন অফিসে আজকে এই প্রিপেইড মিটিংটা ছিল? এটা executive engineer PWD NH ডিভিশনের এখানে। আচ্ছা, ধন্যবাদ। Phiyaba a salo abo hai khe haino hai tender no twi kok banglaimani patimung no twi lukurokni bisingo nukjakha dalbidal swngmung. A salo tender ni bagwi uphla kaphla jakha Kumarghat PWD NH division. Paithago police patimungo kwrwngjak tongnai khoroknwi khorokthamno romani koktwma. Patimung no twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai brown sugar eba phekjaknai manwi chawi pukhrio kulugwi thwikha khoroksa sikla. Bini mung Ishan Kumar Debbarma, patimung Rani Bazar, Horijoy Chaudhary Para amchaio. Patimungni yagulo postmortemni bagwi twlangjakha bono GB sakhamnogo. Hasteo phekjaknai manwi kwbang wngwi tongmani bai sikla hodarok teibo deramungo kwlaiwi tongkha. Salbrumno dal bedal thaini simi kephek manwi chawi sak sakno thwio, haiya khe ba hamya bemar wngwi thwimani koktwma kasui phaio. Abo haino kaisa patimung patikha Rani Bazar thanani Horijoy Chaudhary Para amchaini tongnai Ishan Kumar Debbarma mungwi khoroksa sikla. Kokthum thumnairokni bwskango thwinai siklani bwta sakha, bini buphayung 8 years romwi phekjaknai manwi chao. Salbrumni hai kheno srang salphungo duty thangmani bwta. Aboni uklogo nokni simi buma phone khlaiwi sakha bini buphayung Ishan pukhrio kwlwgwi thwikha hwnwi. Patimungni yagulo a siklano twlangjakha sakhamnogo. Paithago postmortem paimani yagulo mangkwthwino yapharwi rwkha nokni bororokni yago. ঘটনা, আমার ভাইয়ে নেশায় দিচ্ছিল, ও ড্রাগস ইউজ করতো প্রায় 7-8 ইয়ার ওই ড্রাগসে ইউজ করতো। ড্রাগস তো আমার ভাইয়ের জীবনটা নষ্ট করে দিছে, কিন্তু সরকারের কোনো স্টেপ নাই। সরকার আয়ে, সরকার যায়, কিন্তু ড্রাগসের কোনো একটা ব্যবস্থা নাই। আমার মতো ভাই প্রচুর, এবং তোরা ভাই আমার মতো সব ভাই নাই। আমার ভাই এখন নাই, আমি এখন কার লগে থাকবো? এটা আমি বিচার চাই। যারা নাকি ড্রাগসের লগে জড়িত, এটা যাতে সরকারের কাছে আমি অনুরোধ রাখি, মাননীয় প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা সিএম স্যার কাছে আমি অনুরোধ রাখি, যাতে আমার মতো কেউ ভাই না হারে। যে ভাই হারবো, সে মনের কষ্ট জানে। আপনার ভাই যে মানে ব্রাউন সুগার সেবন করতো, মানে কতদিন যাবত? আমার ভাইয়ে ক্লাস 8 পর্যন্ত পড়ার পরে এই নেশা জড়িত, কিন্তু অনেক পরিবারে এর যত্ন সহকারে রাখছি, কিন্তু ড্রাগসটা নেওয়ার পরে ভাইয়ের আর কন্ট্রোল করতে পারে না। অল্প বয়সে ভাইরে হারাইছেন, যারা আপনার ভাইয়ের মতো এরকম নেশা করে, তাদের প্রতি কি বার্তা দেবেন? আমি একটাউ চাই ভারতবাসীকে, ইন্ডিয়াবাসীকে, তোমরা এইভাবে খাইও না, ভালো মতো করে থাকবা, মা বাবা কথা শুনবা, ভাইয়ের কথা শুনবা, বলে ভবিষ্যৎ উজ্জ্বল হইব। যার নাকি ভাই হারবো, সে জানবো। আমার আর কিছু কওয়ার নাই, মনের অনেক কষ্ট, দুঃখ। বর্তমানে বিভিন্ন জায়গাতে ব্রাউন সুগারের নেশা মানে ছড়ায় গেছে গা। কি বলবেন এই বিষয়টা? আমি এটা সরকারের কাছে অনুরোধ রাখছি, কারণ সরকারে যারা না আছে, এরা এই জিনিসটার ভালো আইনের পদক্ষেপ নেবেন। কিন্তু গ্রামে গ্রামে প্রচুর এই ড্রাগসের লোক মারা যাইতেছে। এটা একটু আমরা ত্রিপুরা সিএম ডক্টর মানিক সাহা প্রফেসর স্যারকে নমস্কার করি, স্যার ওই জিনিসটা একটু দেখেন। আপনার ভাইয়ের নাম কি? আমার ভাইয়ের নাম সিদ্ধান্ত কুমার দেববর্মা, ওনার বয়স 23। এই বয়সে আমার ভাইটা এখন বাড়িটা কোন জায়গায়? বাড়ি পিএস রানীবাজার, পোস্ট অফিস মজলিশপুর, ভিলেজ হরিজয় চৌধুরীপাড়া। আজকে সকালে কোন সময় মৃত্যু হয়েছে? সকালে মৃত্যু, আজকে সকালে ভোরবেলা। আমি তো বাড়িতে আসলাম না, আমি কোম্পানিতে চাকরি করি। তো আমি কালকে রাত্রে বাড়িতে আসলাম 9:30টা। তো আই আমি ঘুমাই টুমাই গেলাম। তো ভাবছি আমরা তো আলাদা রুমে থাকি, তো মা তারা ভাই তারা মনে ঘুমাই গেছে গা, আর আমি আলাদা রুমে থাকি, আমি ঘুমাই গেছে। তো আমি সকালবেলা ভোরবেলা 4টার সময় উঠে আমি কোম্পানিতে জয়েন দিলাম। তো আমি কাজের পরে আমার মা ফোন করে আমারে, বল, "ভাই, এই অন্য পুকুরে ডুববা মরে গেছে গা, তুমি তাড়াতাড়ি আইও।" তো আবার এই শোনার পরে আবার পরে কষ্ট লাগে, আমি কাজটা সাইডা বাইরে দিই, আয়া জলে ডুব বেরোছে। A patimungni yagulono thwinaini bwta koimung rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano. Hasteo phekjaknai manwi khwnwi kwbang wngwi tongkha, aboni phaising kwrak khe sep naharnani wngthung hwnwi. Tei abohai khoroksa phano thwiya twi khe. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak sal horo kisasuk samung sitra khlainairok bai Sipon Chaudhary mungwi khoroksa borokni nokhuk chopropjakmani koktwma. Patimung Dharmanagar Durgapur amchaini koktwma. Abai patimungni koktwma mankha hwnkhe patimung thaio thang sogwikha police. সন্দেহ জাগে। আপনাদের ভূমিকা কি? দিচ্ছি। আমরা তো পাবলিক, আপনাদের উপরে আমাদের ভরসা, কিন্তু ভরসা আপনাদের তো কতটুকু করতে পারবো আমরা? যে এত বড় ঘটনা, একটা ড্রাগস ব্যবসা করলো, ড্রাগসটা তাহলে ড্রাগসের সঙ্গে হাজারো লোক হয়ে গেল কেন? এটা তো বড় ঘটনা হওয়ার পরে আমরা Patimungno tei koktwmani bisingtwi salmankha kwraksal horo kisajwk samung sitra khlainairok Dharmanagar Durgapur amchaini khoroksa baniya khlainaino naitugwi phaimani koktwma. Aboni yagulo a jorao baniya khlainai Chikon Chaudhuryno nogo manya wngwi bini nok huk chopropmani koktwma. Paithago amchaini lukurok swkangwi phaikha hinkhe a samung sitra khlainairok bike khibiwi kharwi thangmani koktwma. Aboni yagulo sabojani phaiwi a bike malkhungo hor soksawi kwlangmani koktwma bo kasui phaikha. আমার গাড়ি ড্রাইভার আনিয়া রাখিয়া গেছে, যে আমি কেন রাখি? কই ফাঁকা খাইয়া আমি ঢুকাইমু। ঢুকাইমু কইতে যখন ডিম ডিম শব্দ শুনছি, শোনার পরে আমি কইছি খেটারে, খেটারে কইতেও দেখি তার 10-15 জন ঘরো ঢুকিছে। ঢুকতেই আমি মানে ডরাইছি, কিতা লাগি তোমরা ঘরো ঢুকছো, কিতা লাগি? কুড়াল দিয়া কইছে, "বেশি শব্দ করবে না, নাই ছেদাইয়া কাটি লেবো।" ছেদাইয়া কাটি লেবো দেখিয়া আমি ফিস মারি এদিকে আইছি। ফিস মারি যখন এদিকে আইছি, আইয়া কইছে, "তোমরা কারে জিগাইয়া আমার ঘরো জিনিসপত্র ভাঙবো?" তখন কুড়াল দি চাইছে ছেদ মারতো আমারে। তখন মানে পালঙ্গের আতার মাঝে, ইয়র মাঝে লাগছে, ওই উপরের ইয়র স্ট্যান্ডও লাগছে। স্ট্যান্ডও লাগার পরে আইয়া বাড়ি খাইছে ওই জায়গায়। এরপরে যে আমি ইয়ে গেছি কি, ওইতেও দেখি আমার গলা থাকি ধাক্কা মারিয়া হাবিজে আর তার ভাইয়ে আর সরুল্লাহ ফুয়া তিনজনে আমার গলা হাত ধরিয়া কাপড় ধরছেন টান দিয়া, আর আত্মায় গলা থাকি চেইন নিজের 49,000 টাকা আছিল, 49,000 টাকা নিছে না, বড় সব জিনিস লুটপাট করিয়া দিছে, এরপরে ভাঙচুর করিয়া দিছে। আমি শুধু আমার মাইয়া, আমার মাইয়া কথাবার্তা জানে না, আতু এরপরে দিয়া আমি শুধু একলা করো, আমি চিল্লাইয়া পিছনের দরজা বায় বাইরে গেছি, আমারে বাঁচাও রে, মারিলে, ইরারে মারিলে। তখন তারা 10-15 জন দৌড়িছে, এখানে আমার দেওরে আটকাইতে চাইছে, টানে হাতও ছেদ মারিয়া তারা হাত তখন সেলাই করে আনছে। এই বাসার মালিকের নাম? মালিকের নাম তারা বাবা হইছে মৃত্যু আব্দুল মতিন চৌধুরী এবং শিকন চৌধুরী। আমি হইলাম এখন ঘরের গার্জিয়ান, আমার হইলাম কাজী জাহানারা বেগম। আপনারা কি চিনতে পারছেন, মানে, কারা? হ্যাঁ, আমি দুই তিনজনে চিনতে পারছি। তারারে তো চিনি, তারার বইন আছে এখানে বিয়া দিছে, তারা তো আইছে। তারা সবের মুখ বান্ধা, 10-15 জনের মুখ বান্ধা, লম্বা লম্বা মানে ইয়ো লাগাই, ওই চাকু, ডেগার, লম্বা লম্বা। এরপরে কুড়াল, সবটির হাতো কুড়াল, এমন লাকড়ির এত বড় বড় খালি পিস, অকল 10-15 জনের হাতো এমনি চুবে খালি ছেদাইছে, খালি তারা কুড়াল দিয়ে খালি ছেদাইছে। আর বাইরে রইছে, এইটা মানুষ আতঙ্ক হইয়া বাড়াইতে দাঁড়িয়ে আছিল, এটা খালি দৌড়। আমি যখন এদিকে আতঙ্ক হইয়া পিছনে দরজা বায় বাইরে কইছি, "বাবা, বাঁচাও রে, বাঁচাও রে, আমারে মারিলে এরা।" তখন এটা দৌড় আরম্ভ করছে, তখন আমার দেওরে মসজিদ থেকে আইতেছে দৌড়িয়া, ধরতে চাইছে, তারে কুড়াল দিয়ে ছেদ মারিয়া গেছে। গেইটে করিয়া খালি জীবনের বাড়ি কোনটা, জীবনের বাড়ি কোনটা, ওই আইয়াই জীবনের ঘরে ঢুকি গেছে। হাফিজে কইছে ওই সামনেরটা, আইয়া ঢুকিয়া এই যে গ্লাস গ্লাস সব ভাঙ্গিয়া কে চুরমার করে। এখন এরার লগে যে ধরনের হাতিয়ার, আমরা তো কেউ বইয়ে মাতার মতো কথা না, আমরা কথাই কইছি না। কয়জন মোটামুটি তারা, কয়জন? তারা 50 জনের নিচে হইতে না, উপরে হইব। আর সবটির গামছা দিয়া মুখ বান্ধা, হেলমেটও লগে। চিনার ক্ষমতা নাই। আপনারা কি কাউরে চিনতে পারছেন? একজনের চিনছি আমি, হাফিজটারেই চিনছি। তার বাড়ি কোথায়? তার বাড়ি বাইকপুর। এ বিশাল একটা ড্রাগস কারবারি, এখানে কিছুদিন আগে ড্রাগস নিয়ে একটা ঝগড়া হচ্ছে, ওইটার জের এটা হইলো আজকে। এই বাড়ির মালিকের Paithago abohai patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulo patimungno twiwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Tamoni bagwi abohai khe chopropjakha hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Swkango khokjakmani rangchakni manwi khwnwi tei cash rang naitugwi tikhlaikha Belonia thanani police. Paithago Biloniani police nokphangrokni yago yapharwi rwkha borokni khokjakmani manwi khwnwi. Laithangnai 3 November salmario Bilonia thanao kaisa FIR khlaijakmani. Nogo kebo borok kwrwi sani borokni nokni cash rang tei rangchakni manwi khwnwi khogwi tlangkha sikokrokni bodol hinwi. A patimungni koktwma mankha hinkhe patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi khoroksa borokno romkha police. Aboni yagulono bono kok sungpnigwi sawi mankha rangchakni manwi khwnwi Agartalao kabui phaikha hinwi. Aboni yagulono police team Agartalao phai a rangchakni manwi khwnwino tlangwi thangmani koktwma. Paithago kwmamani cash rang tei rangchakni manwi khwnwi naitugwi tikhlaikha police. और आज हम जिस विषय पे बात करने के लिए आए हैं, वो एक पुलिस के लिए भी और इन जनरल समाज में शांति के लिए भी एक बहुत अच्छा खबर है हमारे पास। तो परसों, यानी कि 10 नवंबर को शाम को 7 बजे के आसपास हमारे पास एक कंप्लेंट आया मतई से कि उन जो कंप्लेनेंट थे, उनके घर पे, घर से कुछ सामान गायब हुआ है। तो उस सामान में कुछ कैश, नकद राशि थी 30,000 के आसपास और कुछ गोल्ड ऑर्नामेंट्स चोरी हुए थे। तो जैसे ही हमारे पास इन्फॉर्मेशन आया तो उनके पास ज़्यादा कोई सुराग था नहीं, कोई ताला नहीं टूटा था, कोई सब चीज़ जैसा था वैसे का वैसा था। फिर भी पुलिस टीम वहाँ पे गया, हमने देखने का कोशिश किया कि कोई सुराग मिल सकता है क्या। तो वहाँ कुछ ऐसा नहीं था, बट कंप्लेनेंट ने फिर हमें एक नंबर दिया कि एक व्यक्ति पे उनको शक था, तो उनका मोबाइल नंबर दिया उन्होंने। तो वो एक हमारे पास एक एविडेंस जैसा आ रहा था निकल के, तो हमने उस नंबर को ट्रेस किया। तो उस व्यक्ति को ट्रेस करते करते हमने देखा वो अगरतला से बेलोनिया के साइड आ रहे हैं। तो जैसे ही बेलोनिया में बनकर ब्रिज के पास पहुंचे तो हमने उनको डिटेन किया शक के आधार पे। डिटेन करके हम उनको थाने में लेके आए, पूछताछ किया तो उन्होंने बताया, हाँ, चोरी मैंने किया था और कैश जब मुझे पुलिस ने पकड़ने की कोशिश की बनकर में, मैंने वहाँ फेंक दिया। तो पुलिस टीम रात को फिर 1 बजे के आसपास जाके स्पॉट से, बनकर से पैसे बरामद करके लेके आई। उसके बाद गोल्ड ऑर्नामेंट्स के बारे में जब उससे पूछा हमने, जिस पे हमें शक था, तो उसने बताया कि गोल्ड उसने किसी इंसान के पास अगरतला में रखा है और वो जब दिन में अगरतला गया गाड़ी रिजर्व करके, तो गोल्ड को वो वहीं पे रख के आया है और उस आदमी का घर पता वो नहीं जानता, बट उसका mobile number Aboni yagulo srangsola manwi khwnwino nokni borokni yago yapharwi rwkha police. Abo hai khe borokni manwi kiphilwi manma bai Belonia police team no kha kaham yapharkha manwi kwmajaknai nokni nokphang. Bureau Report, Chini Khorang. Kailashahar Baigopur kamini tongnai Paritosh Silni nogo raid khlaikha NIA. Damtham tamwi sodi thamchi jora raid khlaimani yagulo mobile phone seize khlaiwi twlangkha NIA ni team. Srangsal aichugo NIA ni khorokba officers phaiwi Kailashaharni Baigopur kamini tongnai Paritosh Silni nogo raid khlaikha. Abo hai khe achomsa phaiwi damtham tamwi nogo raid khlaikha NIA ni adongrok. Aboni yagulo Paritosh ni mobile seize khlaiwi twlangmani koktwma aswk raid khlaijakmani no twiwi nokphang Paritosh Sil koktwma thumnairokni bwskango phaiwi patimungno twiwi sawi khwnarwkha swrai swrai khe. Paritosh চন্দ্র শীল। মানে, এটা কোন জায়গা এটা? এটা ভাগ্যপুর, ধনবিলাস 3 নম্বর ওয়ার্ড। গ্রাম পঞ্চায়েতের নাম? ধনবিলাস। Ward number? 3। আজকে সকালে কারা আসে? আমি তো প্রথম তো চিনছি না, ধরেন ভোর দিকেই অন্ধকার রয়েছে, তখন আমার গেটে ইয়া ধাক্কাইতাছে, তখন জিগাইলাম কে, তারা ধাক্কানি ঘুম ভাঙছে, কে? বলে, "উঠেন, দরজা খুলেন, আমরা পুলিশ।" তারপরে আমি দরজা খুলছি, খোলার পরে তারা আমারে জিগাইছে, "আপনার ঘর আমরা সার্চ করবো।" জিগাইলাম, "কিয়ার লাগি স্যার?" কয়, "সার্চ করবো, আপনি যদি মনে করেন আমরারে দেখতেন, আমরা কিচ্ছু লইয়া টইয়া ঢুকছি নি, দেখতে পারেন।" এরপরে একটা কাগজ দেখাইছে, আমি অতটা ইংলিশ জানিও না, তো আমি বলছি, "আমি তো এটা পড়তে পারতাম না।" "ঠিক আছে, আপনারা যদি সার্চ করতে চান, ঘরে ঢুকেন।" ঢুকছে। সার্চ করছে? সার্চ করছে। কিছু পাইছে? না, তো খালি সব আমার ডকুমেন্ট যেটা, জায়গার কাগজ টাগজ এগুলি পাইছে, আমার মেয়ের কাগজ, আমার মিসেসের কাগজ এগুলি পাইছে। তো যাওয়ার সময় কি নিয়ে গেছে? যাওয়ার সময় দুইটা ব্যাংকের ডকুমেন্টস লইয়া গেছে। আপনার? হ্যাঁ। আর? ব্যাংকের ডকুমেন্টস বলতে একটা অনেক আগে আমি করছিলাম, এটা লোন টোন লওয়ার পরে ক্লোজ হয়ে গেছে কি। ব্যাংকের ডকুমেন্টস আর কি নিছে? আর কিচ্ছু নিছে, মোবাইলটা নিছে। কার মোবাইল এটা? আমার মোবাইলটা। মূলত তারা কি জিজ্ঞাসাবাদ করছে? মোবাইলে জিজ্ঞাসাবাদ করছে বলে, "এই মোবাইলটা আমরা লইয়া যাইমু গিয়া, তুমি এই ব্যক্তিরে চিনো নি?" একটা ফটো দেখাইছে আমারে, আমি তো চিনি না। তো আমারে একটু ফোর্স করছে বলে, "তুমি চিনো, তুমি এই ব্যক্তিরে ফোন করছো।" আমি বলছি, "দেখেন, আমি তো এই ব্যক্তিরে চিনি না।" এখন মানে, তারা যে অভিযোগ বা তারা যে বক্তব্যটা আপনার কাছে রাখছে যে আপনার মোবাইল থেকে ফোন করা হয়েছে, মানে কারে ফোন করা হয়েছে? এটার নামটা হইলো কি রহিম, টাইটেলটা আমি ভুলে গেছি কি, তারা কি তারা কি ছবি দেখাইছিল রহিমের? হ্যাঁ, ছবি দেখাইছিল। আপনি কি চিনতেন? না, আমি চেহারা তো চিনতাছি না। তো আপনার মোবাইল দিয়ে কয়বার ফোন করা হয়েছে কইছে? তারা 13 বার কইছে, এটা কয়েকবারই কইছে আমারে, "13 বার তোমার মোবাইল থেকে ফোন করা হয়েছে।" আমি বলছি, "স্যার, আমি তো ফোন করছি না, এখন অজান্তে আমার মোবাইল থেকে দুই কেউ ফোন করিয়া থাকে অনেক সময়।" আপনি কি করেন? আমি কৈলাসহরে আমার একটা সেলুন আছে। তো কোন থানার স্টাফ আসলো? কৈলাসহর পিএস। পুলিশ আসলো? পুলিশ আইছে, টিএসআর আইছে, টিএসআর আইছে পাঁচজন, আর একজন এসআই, একজন মহিলা কনস্টেবল। আর কে আইছে লগে? আর সিভিল ড্রেসে আইছে পাঁচজন। এরা কারা? এরা তো কেউরে আমি চিনি না, তারা মাতে কইতাছে আর কি, এনআইএ এর লোক। তারা এনআইএ স্টাফ আইছে? NIA staff. তো আপনি যাওয়ার সময় কি কইয়া গেছে? যাওয়ার সময় আমারে কইয়া গেছে যে ওই গুজরাটের আহমেদাবাদ 20 তারিখ যাওয়ার লাগি। কোন মাসে? এই মাসের। Yang tei khaksa phaising hwnkhe a salo NIA ni team haste police no logi o twiwi swrang salo Kumarghat Koilasohor no khobwi North Hangkor ni border amchai raid khlaikha 2023 bisio chaya lama twi khe phaimani kaisa dorbar twiwi. A salo abo hai khe NIA ni raid no nugwi lukurokni bisingo nukjakha dalbidal songmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Srangsalo Donor Ministry ni Minister Jyotiraditya M Scindia bai kaisa koksa pandao achukha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswk Matarbari Tourism Circuit no twiwi sajakha koklam. Jirania rail station o wagon kainwi kuplung eska manjokmani patimungo arrest khlaijakmani Montero Saha. Srangsalo Montero Sahani Amtoli bypass godown o raid khlaikha crime branch. Haino hai 41 crore rangni tender no twiwi kainwi contractor bodolni kok banglaimao tungphlajak Kumarghat PWD NH division. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Haino hai brown sugar eba phekjaknai manwi chawi pukhrio kulugwi thwikha khoroksa sikla. Bini mung Ishan Kumar Debbarma, patimung Rani Bazar, Holijoy Chaudhary Para amchaio. Patimungni yagulo postmortem ni bagwi twlangjakha bono GB sakhamnogo. Kwraksal horo kisa samung sitra khlainai rok bai Sipon Chaudhary mungwi khoroksa borokni nogo chopropjakmani koktwma. Patimung Dharmanagar Durgapur amchaini koktwma. Abai patimungni koktwma mankha hinkhe patimung khlai thangwi sogwikha police. Swkango khokjakmani rangchakni manwi khwnwi tei cash rang naitugwi tikhlaikha Belonia thanani police. Paithago Beloniani police nokphangrokni yago yapharwi rwkha borokni khokjakmani manwi khwnwi. Koilashahar Baigopur kamini tongnai Paritosh Singni nogo raid khlaikha NIA dam tham tamwi. Sodi thamchi jora raid khlaimani yagulo mobile phone seize khlaiwi twlangkha NIA ni team. Tabuk koktwma sukrubwi. Haste Agriculture College ni scientist Tripura o teibo kaichar varieties arhar dal tubukha. A kwtal varieties daktino hukbar khlainairokno bakjaknai. Abai hinwi no sakha hukbar montri Ratanlal Nath. Swrangsalo montri Ratanlal Nath Lembucherrani Agriculture College visit khlainani thangkha. Aboni yagulono kok sanani thangwi hukbar montri Ratanlal Nath sakha, swkango undergraduate courses available tongmani 2021 bisini simi postgraduate course wngjakha. Tabuk 200 student rwng swrwngnairok tongo. Aboni bisingo 175 graduate tei khoroknwi chiba hinkhe postgraduate hinwi. Abai hinwi no a salo teibo dalbidal koklam sakha montri Ratanlal Nath. এখান থেকে আমাদের বহু ছাত্রছাত্রী, বিশেষ করে under graduate course যারা করছে, তারা সব ত্রিপুরা ডোমিসাইল। বাইরের কেউ এসে এনে ভর্তি হতে পারবে না আন্ডার গ্রাজুয়েটের। কিন্তু এবং সেটা সবটাই জয়েন্ট এন্ট্রান্স মাধ্যমে হচ্ছে। যে না, এটা আমাদের এগ্রিটা আমাদের ভিত্তি, আমাদের দেশের ভিত্তি। যদি যত সিস্টেম চালু থাকুক না কেন, যদি এগ্রিকালচার ডেস্ট্রয় হয়ে যায়, সমস্ত সিস্টেম ডেস্ট্রয় হয়ে যাবে। এই যে ধারণাটা এসছে, এটা একটা অত্যন্ত ব্রাইট সাইড। তাহলে এতদিন যে গ্যাপ থাকে, এটা কিন্তু আমাদের ভালো উৎপাদন হয়েছে। এটার উৎপাদন স্যার তো 2000 হবেই হবে। যেটা নাকি ন্যাশনাল অ্যাভারেজের থেকে অনেক বেশি। এটা কিন্তু গ্রেনের national pulse mission যে হইব, এটার মধ্যে অরহর একটা ডিফারেন্ট, এখন তো অনেকগুলো প্লটে হারভেস্ট হয়ে গেল সদ্য। শীতের প্রভাব। Bureau Report, Chini Khorang. Swrangsalo khungsa auto malkhung tei scooty malkhung thutai laimani patimungo sago dukhu mankha khoroknwi. Patimung Khowai Chebri amchaio. Paithago sago dukhu manai khoroknwino twlangjakha sakhamnogo. Patimungo sago dukhu manai khoroknwini mung Gautam Dotto tei Bhobani Dotto, khoroknwini tongthaino Teliamura hwnwi sai mankha. Khoroknwini bisingo Bhobani Dotto belai sago dukhu mankha hwnwi koktwma kasai phaikha. আমি তো একদম বাম দিক দিয়ে আইতে, একদম ওই তো জঙ্গলের মধ্যে আয়া পড়ছে সাইকেলে। এই আমার একদম বাড়িতে ফালাই দিছে। ফালাই, হ্যাঁ। তো auto, auto. অটো, আচ্ছা। CNG auto. আচ্ছা। হ্যাঁ, ফালাই, হ্যাঁ, বাইক দিয়ে আছে। আর এখানে মানে কে, কিতা অবস্থায় দেখছেন গিয়া? আমরা তো পাইছি, দুইজন ইনজুর্ড পাইছি। নাম কিতা ওনার দুইজনের? দুইজনের নাম হচ্ছে, একজন হচ্ছে ভবানী মণ্ডল। না, না, গৌতম দত্ত হচ্ছে 55। আর ওনার ওয়াইফ আছে ভবানী বর্ধন দত্ত। ওনার ওয়াইফ। এরা মানে কি অবস্থা? দুইজনে। হ্যাঁ? দুইজনে স্বামী স্ত্রী। কে লগে লাগছে? ওই তো অটোর লগে লাগছে, স্কুটি এবং অটো। এর বাড়ি কোনানে? এর বাড়ি হচ্ছে তেলিমুরা রাজনগর। হ্যাঁ? তেলিমুরা রাজনগর। এরা দুজনের নামটা একটু। নামটা তো গৌতম দত্ত, 55 ইয়ার। একটা ওনার ওয়াইফ ভবানী বর্ধন দত্ত, 54 ইয়ার। কোন জায়গাতে হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনা হচ্ছে এই যে ব্রিজের সামনে। Khwaini simi Biplomni kokthum chini khorang. Ironman Sardar Vallabhbhai Patelni 150th achaimani salno twi Dharmanagaro khlaijakha Unity March. Manjakha Sports Minister Tinku Roy, MLA Jadab Lal Nath no khobwi tei kubun adongrok. গোটা ভারতে তখন স্বাধীন রাজাদের রাজপাট। ভারত সন্তান, ভারতের প্রতিটি মানুষের হৃদয়ে এক অগ্রগতি। A salni Unity March o Montri Tinku Roy no karwi bo manjakha Pakbasa Assembly Constituency ni MLA Jadab Lal Nath, North Tripura Zilla Parishad President Arpana Nath no khobwi tei kubun adongrok. দেখুন, আপনারা সকলেই জানেন সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের 150তম জন্মবার্ষিকী, সেই অনুষ্ঠানকে কেন্দ্র করে আমরা গোটা রাজ্যব্যাপী এবং গোটা দেশব্যাপী পদযাত্রা আয়োজন করা হয়েছে এবং এই বছরটা আমরা ওনার জন্মদিনে বিভিন্ন কর্মসূচি পালন করছি। সেই মোতাবেক আজকে আমরা ধর্মনগরে উত্তর ত্রিপুরা জেলার আমাদের পদযাত্রা শুরু হবে এবং এই পদযাত্রার মূল লক্ষ্য হচ্ছে নেশামুক্ত সমাজ নির্মাণ করা এবং স্বচ্ছ ভারত নির্মাণ করা, স্বদেশিকতা বাড়ানো। আমরা প্রত্যেক মানুষের কাছে আহ্বান রাখবো আজকের এই সময় যে মানুষ স্বদেশি দ্রব্য যেন কেনে এবং ব্যবহার করে, এতে করে আমাদের দেশ আত্মনির্ভরতার দিকে এগোবে এবং এই আত্মনির্ভর ভারত নির্মাণের সংকল্প নিয়ে আজকে আমরা এই পদযাত্রা চলবে। Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo Julaibari BJP mondolni luaji jakmung bai khlaijakha kaisa rally, manjakha BJP Yuba Morchani hasra achukphang MLA Susanto Deb, mondol achukphang Sujit Dotto no khobwi tei kubun adongrok. A salo rally paimani yagulo khlaijakha kaisa hati kuthum panda. Pandao kok narwkha BJP Yuba Morchani hasra achukphang MLA Susanto Deb. Vande Mataram! Vande Mataram! বলো, বলো, ভারত মাতা কি! বলো, ভারত মাতা দিচ্ছি না। এই বিশ্ববিজেতা দশ দাঙ্গা সৃষ্টিকারীকে পুনরায় ক্ষমতা আসতে দিচ্ছি না। বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! বলো, বলো, বন্দে মাতরম! Santri Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. National Sub Junior Under 15 Chess Competition o champion wngkha Arshia Das. Srangsalo bini nogo thangwi bono borom yapharkha hakotorni kwcham montri Protima Bhumik. Abo hai kheno National Sub Junior Under 15 Chess Competition o champion wngmani yagulo Arshia Das ni nogo thangwi borom yapharmani logi logi khatungjakmani kok sakha hakotorni kwcham montri Protima Bhumik. আজকে আমরা আমাদের বিস্ময়কর যে রাজ্যের প্রতিভাবান দাবাড়ু আরশিয়া দাসের ঘরে এসেছি। আমরা সবাই জানি আপনাদের মাধ্যমে, মিডিয়া, সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে, যে সেই কিছুদিন আগে এরা জুনিয়র চ্যাম্পিয়নশিপে ও চ্যাম্পিয়ন হয়েছে, গার্লস জুনিয়র। তো এটাতে হওয়াতে প্রতিনিয়ত, মানে, কন্টিনিউ সে বিভিন্ন কম্পিটিশনে ও খেলছে এবং রাজ্যকে গৌরবান্বিত করছে। পাশাপাশি এই চ্যাম্পিয়ন হওয়ার পরে ওর জন্য একটা ভালো রাস্তা খুলে দেওয়া হয়েছে। সেটা হচ্ছে ন্যাশনাল এশিয়ার যে টপ করা, কমনওয়েলথে এন্ট্রি করা, ইন্টারন্যাশনাল ম্যাচগুলি ও খেলতে পারবে। তো এটা আমাদের রাজ্যের জন্য অনেক গর্বের এবং আরশিয়ার এবং ওর পরিবার, মা বাবা, ওর কোচ যারা রয়েছে, তারা নিরলস পরিশ্রমের ফলে আজকে এই জায়গায় ও এসছে। আমরা মাতা ত্রিপুরা সুন্দরীর কাছে প্রার্থনা করব, ও যাতে আমাদের নর্থ ইস্টের সবচেয়ে বড় দাবাড়ু হয়, গ্র্যান্ড মাস্টার হয়, সেটা ভগবানের কাছে প্রার্থনা করব এবং সবাই মিলে যাতে আমরা আরশিয়াকে সাপোর্ট করি, সাহায্য করি। Rajakhor agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Kwraksal horo Teliamura thana ganani Uttor Bazar o khungsa truck malkhung electric post o thangwi sutai rwmani koktwma patimungni koktwma mankha, hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwi kha police. A patimungno twi amchaini lukurok kok samung rwkha, chuak kephek malkhung drive khlaimani bagwi sa bahai patimung patikha hwnwi. A patimungni yagulo police phaiwi malkhungni driver no thana o romwi twlangmani koktwma. একটা এনে একটা গাড়ি ব্যাক গিয়ার দিতে গিয়ে সেটা বোধহয় একটা কারেন্টের পিলারের মধ্যে লাগাইছে। আমরা থানার গেটের সামনে আসলাম, হঠাৎ করে একটা বিকট একটা আওয়াজ হয়েছে বা কারেন্টের একটা আলো পড়ছে, পড়ছে পরে দৌড়াই আইছি, আইয়া দেখলাম এনে গাড়ি কারেন্টের এখানে স্পার্ক করতেছে। তখন ড্রাইভারটারে আমরা নিয়ে গেছি গা থানার মধ্যে, নিছি পরে নিয়ে আমরা দৌড়াই আইছি, আইয়া সেটা দেখে রেখে তারা লইয়া গেছি গা। নেওয়ার পরে এই কারেন্ট অফিসে আমরা গিয়েছি, গিয়া কথা কইয়া লাইন টাইন কাটাইলাম, কাটাই টাটাই এসে ওখানে আপাতত লাইন কাটা আছে। এই ড্রাইভার কি মদপ্রাপ্ত অবস্থায় ছিল? ও একটু, হ্যাঁ, স্বীকার হয়েছে, একটু খাইছে। গাড়িটা কার কইতে পারেন না আপনি? না, এটা জানি না। আপাতত গাড়িটা নিয়ে আছে, আমরা ড্রাইভারটারে নিছি গা। Teliamurani simi Hermani kokthum chini khorang. Haino hai kwraksal horo Border Golchokor amchaio BJP booth achukphang Omol Das ni nogo bum khitarjakmani koksilsamung kasaka, patimungno twiwi nokni bororokni bisingo nukjakha phla kaphla. Aswk abohai khe bum khitarjakmani koksilsamung kasamani yagulo nukjakha dalbidal koksilsamung. Tamoni bagwi abohai khe chopropjaknani nangkha hwnwi. Phiyaba abohai patimungno nugwi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. হ্যাঁ, হিন্দু মুসলমান নিয়ে আছি, সবাই নিয়ে আছি, কিন্তু আমরা এই এলাকাত কোনোদিন কোনো ঝামেলা হইছে না। আজকে ওই বড় ঝামেলার পর থেকেই ঝামেলার সৃষ্টি হইছে। যে ঝামেলা সৃষ্টি হইছে, তো আমরা কি এই বাড়ি ঘরে থাকতে পারুম? না, পারতাম না। এটা তো আমাদের এমএলএ আছে, মেয়র সাহেব আছে, প্লাস সিএম আছে, তারা এটা দেখবো যে আমার একটা booth president, booth president বাড়ির সামনে বোম ফোড়া দিব, এটা কিরকম ধরনের ব্যাপার? আর কেমন জায়গা চুজ করে নিছে, আমার বাড়ির, আমার একবার এই বাড়ির ভিতরে আগুন লাগছে, এই যে এই বাড়িটা আগুন লাগিয়ে পড়ছে, পড়ার পরে আমি চারোদিকে আমি ক্যামেরা লাগানো হয়েছে, ক্যামেরা লাগাইছি, ক্যামেরা লাগানোর পরে তারা কি জায়গা চুজ করছে যে এই জায়গা ক্যামেরা তো আইসে না, এই জায়গাটার ভিতরে বাসিন্দা করছে। Bureau Report, Chini Khorang. Philbwrwi chisar Agartala Book Fair no bwskango tonwi khlaijakha kaisa koksa panda. Manjakha Finance Minister Pranajit Sinha Roy, Montri Kishore Barman, MLA Minarani Sarkar, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Salthang Hangkorni Hangkor Achukphang Biswajit Chilakosong. Aswkni koksa panda khlaijakha Rajakhor Aguli Sukanto Academy Hall nogo. Aboni yagulono 44 Book Fair ni theme no twi kok saka. Aro o Bande Mataram theme narwknani bagwi rwjakha gosimung. Abono karwibo aswk teibo dalbidal koklam saka Montri Pranajit Sinha Roy. তো এই ধরনের সভা প্রতি বছরই বইমেলার প্রাক্কালে আমরা আপনাদের সঙ্গে নিয়ে করে থাকি এবং আপনাদের মতামতকে গুরুত্ব দিয়ে আমরা পরবর্তী সময় সিদ্ধান্ত গ্রহণ করে বইমেলাকে সফল করার জন্য আমরা কাজ শুরু করি। আমি প্রথমেই বলবো যে যারা আজকের এই আলোচনা সভায় বা মত বিনিময় সভায় যারা অংশ করেছে তাদেরকে ধন্যবাদ জানাই। এখানে বিষয় প্রতি বছরই যদি একটা একটা করে আলোচনায় অংশ, প্রত্যেকটি আলোচনা আমাদের একই প্রায় থাকে প্রতি বছরই। প্রথম থাকে জায়গা বিষয়, এটা প্রতি বছরই দু একজন ব্যক্তি, আমি জানি না সবার সঙ্গে আলোচনা করেন কিনা, তাদের ব্যক্তিগত মতামতটা সবার উপর চালিয়ে দেওয়ার চেষ্টা করেন যে আগরতলা শহর হলে ভালো হতো, হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা এটা ভালো হয় না। ভালো হয় না বা ভালো হওয়ার মধ্যে বিষয়টা কিভাবে আমরা বুঝব? প্রথমত বুঝব মেলার যে উপস্থিতি, দিন দিন মেলার যে লোকসংখ্যা বৃদ্ধি, বা পুস্তক প্রেমী, পুস্তক বিক্রেতা, প্রকাশক, সাহিত্যিক, শিল্পী, তাদের যে উপস্থিতির হার বৃদ্ধি পাওয়া এবং বিক্রয়, এখানে একজন বক্তা বলেছেন, জানি না ওনার কাছে কিসের ডাটা আছে। সরকারি হিসাবে আমরা দেখি প্রতি বছরই বিক্রি বাড়ে। অনেক প্রকাশক, বিক্রেতা সঙ্গে আমাদেরও কথা হয়, এরকম না বিষয়টা, বাড়ে। এবং মেলা প্রাঙ্গণে যারা উপস্থিত হন, এখানে প্রত্যেকেই যান আমার বিশ্বাস, এবং যারা গিয়েছেন তাদের বক্তব্য আমরা যদি জানি বা দেখি বা বলেছেন যে হাপানিয়া মেলা প্রাঙ্গণ উপযুক্ত জায়গা, শুধু বই মেলা না, সমস্ত মেলা করার জন্য সরকার ব্যবস্থাপনা করেছেন, আমাদের সরকার বিশেষ করে বলবো, সমস্ত ব্যবস্থাপনা সেভাবে তৈরি করা হয়েছে। আর অনেকে বলেন যে এটা গত বছর বিতর্ক হয়েছিল, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ছিলেন, ওনার পৌরোহিত্যে সভা হয়েছিল। অধিকাংশ যারা শুধু প্রশ্নগুলি তুলেছেন, তারা বাদে অধিকাংশ লোকই সমর্থন করেছিলেন হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলাতেই বই মেলা সবচেয়ে সুন্দর হয়, ভালো হয়, লোক সমাগম বেশি হয় এবং একটা সুন্দর পরিবেশ সৃষ্টি হয়, মহল। শুধু বই বিক্রি করলাম আগে, বলেছেন একজন, এটা উদ্দেশ্যমূলক বলেছেন, আমার বলতে আপত্তি নেই। আমিও 3 বছর ধরে এই মেলার কমিটির সঙ্গে যুক্ত এবং বইমেলার সঙ্গে, বইমেলাতে অনেক বছর ধরে বইমেলাতে যাই। যখন চিলড্রেন্স পার্ক, রবীন্দ্রনাথ একাডেমি, রবীন্দ্র ভবন, প্রত্যেক সময় যাওয়ার সুযোগ হয়েছে, বয়স তখন কম ছিল। এবং পরবর্তী সময় যখন আমি বিভিন্ন পদে আসি, তখন সুযোগ হয়েছে কমিটিগুলিতে অন্তর্ভুক্ত হওয়া আর বিশেষ করে জানা। Khumulwngni simi Probirni kokthum Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok khoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। প্রাণ লিচি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink. Refresh your feelings. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bisramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok khoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang.